Sea goot. Ekj well fa de näakjste haulwe Stund hia een bät waut väabrinjen. Doa es emma een bät Konflikt en mie, wan ekj denkj aun jewesse Dinja. Wan ekj denkj aun Kjoakj un Teemasch väabrinjen. Woo dan wie daut prädjen, woo es daut enne Klauss, wanea es daut Information, waut eena bloos jeft. Un wie aus Jemeent haben eenjemol de Jedanken daut hia daut wie prädjen. Un ekj jleew uk, daut es uk rein ons waut wie sellen. Oba ekj hab eenjemol de Konflikt dan met mie selfst, okay, woo trakj ekj de Lien? Wäajen waut sikj nich, veleicht nich emma no, bloos no prädjen hieet. Un oba ekj näm et doawäajen, wan ekj, like, sie hia nu nich soo väl aum Bowen, soo, wan daut vondoag nich eene Prädicht es, dan näakjsten Sindach woa ekj eene Prädicht haben. Jie haben sea feine Prädjasch, wie haben sea feine Pastors, Bibellierasch, sent sea jesäajent. Ekj well een bät von een Thema räden. Doa sent een Deel scheene Themas, waut kaun aungonen, oba een Secret, ooda een Secret, waut eenjemol es, om erfolgreich räden, es du deelst met, woo du von voll best. Un ekj stal met aun met dit, oba wan ekj daut soo kjikj, wan ekj well bloos oprajcht sennen, wan ekj well von daut räden, von wua ekj voll von sie, dan woa ekj von daut räden, wua ekj von doa von räden. Un ekj well wua aunfangen, ekj well met wua de Lien gonen. Daut es eejentlich bloos, wua ekj well hanwiesen. Oba ekj well bloos hia aunfangen met waut Dinja un ekj well aun een Punkt gonen, wua ekj met von räden well. Un dan wia ekj goot jelacht äwa dit en ons Team, wiels ekj wia soo voll von dit, aul eewel aul. Un daut wia een Sprichwuat, daut noch jebrukt es, daut de eensje, dee rant aul, daut Fat ut de Uaren. Daut meent, see sent aul äwa voll von dit. Un wie haben goot jelacht äwa dit Thema, daut haft vondoag met de Dreinichkjeit. Un du hast, wie räden emma von Dreinichkjeit, oba ekj well von dree Dreinichkjeiten räden. Daut saj, wie sajen, oh, ekj hab miene Dreinichkjeit. Un waut ekj, daut es bloos, ekj well wua hanwiesen un ekj well een Punkt wiesen. Un seenen, aus wie ons kjennen beeinflussen met daut. Un jieda eena mott selfst, hee mott bloos loten, de Wieed loten siene Krauft haben, Gott un de Heilje Jeist. Un irjent, jleew ekj, soo aun daut Läwen, doavon räden. Un lot daut siene Tiet Frucht brinjen, ooda soo aus et dan, woo Gott et dan leit, nich? Oba wie haben een Dinkj, waut ons sea bekaunt es, daut es, daut es de Dreeeinichkjeit Gottes. Daut es interessaunt, om to denkjen, daut doa mol eene Tiet wia, even en de Kjoakjtiet, aum Aunfank, daut see nich mea wisten, een Poat von de Dreeeinichkjeit. Daut es von dän Heiljen Jeist. Daut haft lang jedieet, bat de Kjoakj, de evangelische Kjoakj, sikj trajchtfunk ooda haft, daut doa de Heilje Jeist noch een Poat wia. Oba bie ons es daut nich eene Froag, wie defenden dit aus eene biblische Lia. Daut du hast de Voda, du hast de Sän un du hast de Heilje Jeist. Daut es waut wie nanen de Dreeeinichkjeit. De Dreeeinichkjeit, daut Wuat Dreeeinichkjeit es nich mol en de Bibel, oba wie finjen daut doa kloa jenuach, daut dee aule dree doa sent un daut dee eent sent. Un ekj jleich dit Thema. Ekj jleich vescheengonen un dit to denkjen un nenn to loten un daut gaunze Bilt kjrieen von de Bibel un Discussions haben un Debates haben un Froagen, Froagen. Ekj jleich dit. Wie wudden sajen, Gott de Voda. Ekj jleich daut soo to denkjen, daut es de Schepfa. Ons Gott de Voda es Schepfa. Wie motten sajen, Voda, daut es Gott es Jeist. Un dee haft ons jenuach Bilda, Jeschichten un Dinja jewäsen, soo daut wie waut physisch sent, daut wie wissen, waut dee meent. Soo Gott de Voda. Un dan wist wie, waut daut meent. Daut es de Schepfa, waut aules jemoakt haft, waut emma es un emma woat sennen. Ons Gott. Un dan hab wie en de Bibel jelieet, woo Gott een Sän schekjt, woo daut sajcht, daut hee sien Gott sennen nich met Jewault fausthoolt, oba wort Mensch. Un dee wia gaunz Gott, daut es Proof, daut dee wia hia aus Mensch un hee wia Gott. Gott sien Sän. Un daut es een sea scheenet Thema. Woo wie nie nich opphieren, un woat nich saut von dit, äwa to denkjen. Un daut es de scheenste Bootschoft, de wichtichste Bootschoft, waut et ever jejäft haft. De Sän, Gott de Sän, wort jebuaren un wort soo aus wie. Soo dicht bie aus daut jinkj, de Mensch worden aus Gott, daut es waut doa passieet. Dan wan hee veleet, dan säd hee, hee wudd een Treesta schekjen, daut es de Heilje Jeist. Un daut es äwa däm kloa jenuach, daut de es een Heilja Jeist, daut es dee, waut Gott de Voda haft aules jemoakt, de Sän haft ons veseent, haft ons toop jebrocht, un dan es doa de Heilje Jeist, waut ons connect, waut ons lieet, waut ons openboat, dee connect daut nu, daut Gott aulawäajen es un daut wua emma wie Menschen sent, daut es ons connection, daut es ons Liera, daut es dee, waut ons en sienen Kjarpa haft nenjedeept. Oba daut es kjeen Enj von dit to räden von dän Heiljen Jeist. Daut es de Dreeeenichkjeit, daut jlikjt dit. Un woat eene scheene Series sennen, bloos een Sindach von dän Voda räden, näakjsten Sindach von dän Sän räden, näakjstet Mol von dän Heiljen Jeist räden, soo wieda. Oba ekj well wieda gonen. Saul een Varsch doavon läsen. Un dit es eent von de Dinja, waut ekj daut dollste jleich, wan wie denkjen aun dit Varsch, waut daut sajcht. Daut sajcht doa en Matäus Kapitel 3, Varsch 16 un 17 sajcht daut: Un soo boolt aus Jesus jedeept wia, Jesus, kjeem hee ut däm Wota rut un dan muak sikj de Himmel äwa am op un hee sach Gott sien Jeist, Gott sien Jeist, soo aus eene Duw komen un sikj soo opp am saten, un eene Stemm vom Himmel säd: Dit es mien leewa Sän, met däm ekj sea tofräd sie. Daut es eent von de Dinja, wua wie kloa weeten, aus doa wia de Stemm, de Voda, de Schepfa, doa wia de Sän un doa wia de Heilje Jeist. Un daut es de Varsch. Un daut es een Deel Evidence, een Bibel, scheene Bibellia, äwa daut aul dise dree. Un ekj jleich daut. Oba ekj well daut näakjste gonen. De näakjste dree, ekj weet nich, mie lat, wan ekj hab, goot, ekj weet nich, jehaut. Un daut nan ekj, waut sent dän Mensch? Wie aus Menschen. Du hast de Persoon, oba wie sent en dree Poats. Du hast de Kjarpa, waut wie aunfoten kjennen, äten, waut wie seenen kjennen. Oba dan hast du eene Seel. Ekj weet nich, woo bekaunt wie sent met dit. Oba daut es mie een sea interessauntet Thema. Daut es noch eene scheene dreestindje Debate, Spazia, waut de Bibel äwa daut sajcht, äwa dise dree Dinja, waut hia nu sent, krakjt ver die un waut du hast, waut du sajchst. Daut es de Kjarpa, waut du aunfoten kaust, waut du doonen kaust, Kjnee aufbräakjen kaust. Daut es eejentlich daut Jefenkjnis von miene Seel. Oba dan hast du de Seel. Un ekj kaun die proowen, physische proowen, daut es eene Seel. Weetst du, waut ekj daut kaun? Ekj bruck die goanich aunschieren, ekj bruck die een poa Dinja sajen un ekj kaun die soo wiet doonen, daut du roascht. Soo, du hast de Seel en die bennen, daut es werkjlich, ekj weet daut, daut dee doa es. Un daut kaun kjeena velieren, de Seel es doa. Un ekj jleew, daut es eene Spazia, ekj jleew, daut es dee Seel, waut doa eewich blift, es waut Jesus kjeem to betolen, daut dee jerat woat. De Seel es de Feelungen, de Entscheidunk, waut du moakst, daut es daut Sennen. Un doawäajen, Joaren trigj, wort mie dit mol groot en eene Wäakj. Daut wie haben emma jesajcht, de Feelunk es nich wichtich. Un ekj wull opp eemol, daut es de Seel, wan dee nich wichtich es, dan weet ekj nich. De Feelungen sent grulich wichtich. Eene de Dinja, wäajen waut wie soo gaunz väl Probleme haben, es onse Seel es soo wee jedonen, de Feelungen. Un soo, du hast Kjarpa, du hast de Seel. Un dan hab wie doa daut dredde, daut es de Jeist. Un dit es, wua ekj een Wunda es, wua Jesus sajcht, wan hee rät von Menschen, hee rät von doodje Menschen. Daut sent Menschen, waut doa gonen, hee sajcht, dee sent doot. Een von onse Hopninj Team Member, daut es een natural, ekj well nich irjentwaut raufranen, oppheewen. Ekj hab noch nie nich, noch nie nich wäm jehieet. Noch nie nich waut jeseenen met dise Uagen, waut soo natural evangelist es, aus dän eenen Onkel, waut wie nu emma berut haben. Ooda waut hee berut es. Ekj saj nich, daut wie berut haben. Hee es Poat von ons Team. Hee haft sikj trajchtjefungen aun dee Dinja derch daut Hopninj-Program. Un hee reist rom. Oba hee rät emma von, de veleicht Menschen, de Fru, dan sajcht hee, soo, du best jeistlich doot. Du best jeistlich doot, wäa moakt die dit nich sennen? Wie haben daut Jeist, oba daut es doot. Daut es jestorwen. Un dan hab wie soon Dinkj, es wäa daut sien Vetruen opp Jesus sat, sien Gloowen opp Jesus Christus sat un dän Voda, daut ons Jeist, dee connect met Gott sien Jeist, dan läft dee. Nu, daut jeft eene gaunze Spazia un Debate un veleicht sent noch een poa Dinja, wua ekj nich met kaun. Oba mie es daut sea interessaunt. Du hast de Kjarpa, du hast de Seel un dan du hast de Jeist. Un Reema 8 sajcht daut, daut sien Jeist, sajcht, onsen Jeist, daut wie siene Kjinja sent. Un ekj wist noch nuscht von de Bibel. Ekj kaun die soo nuscht, ekj kunn nich mol läsen. Oba een Dinkj, waut ekj nie erfoaren haud, de Menschen fruagen mie, wuarom best du die soo secha? Ekj saj, ekj wist nich, ekj weet daut bloos, ekj sie mie secha. Daut es daut Dinkj, de Jeist sajcht dän Jeist daut. Un jie weeten, von waut ekj räd, een Deel von junt. Wan du noch nich weetst, von waut ekj räd, dan wudd ekj die jlikj Moot moaken, daut kjanen to lieren. Soo, du hast de Kjarpa, du hast de Seel, du hast de Heilje Jeist. Un du hast ons Jeist, waut connected. Wie sent aula connected met dän Kjarpa. Wie sent aula en dän Kjarpa nenjedeept. De Heilje Jeist en ons Jeist. Daut es interessaunt. De Dreeeenichkjeit, de Kjarpa, Seel un Jeist. Un dit Bilt jlikj ekj. Un du hast actually een Bibelvarsch, waut een bät von dit räden deit. Daut sajcht, mucht Gott selfst, de Frädensgott, junt derch un derch heiljen. En junen Jeist, en Seel, en Kjarpa. Onbeschädicht un rein bewoaren, bat ons Herr Jesus Christus wada kjemt. Hia kjemt, daut es een Varsch, ekj jleew, daut es nich väl en de Bibel oppjenomen. Daut es een Varsch, wua met see dise dree Dinja oppnämen. Oba daut es de Kjarpa, daut es de Seel, daut es nich soo sea detaillich kloa beschräwen. Oba ekj jleew, wie finjen daut aulawäajen. Daut es mie sea interessaunt. Un een Bilt, waut maun seenen es, ekj jlikj dit Bilt. Du hast de Kjarpa, du hast de Seel un du hast de Jeist. Un daut es de best. Dise Dreeeenichkjeit. Ekj kaun daut aungonen. Met dise Bilda. Daut haft kjeen Enj. Bat ekj met dit aunfunk. Ekj haud een Dinkj hia jeschräwen, ekj säd, daut es daut Läwen. Daut es daut Sot. Wie sent aules von Sot. Un de Herr brukt daut Biespel von Sot, von Seien, von Ernten, soo daut wie kjennen, soo daut wie physische Menschen kjennen jeistliche Dinja vestonen. Un hee brukt een Biespel von een Sot, waut hee jeplaunt woat, dan weet wie daut hee jeit opp, wan hee jegoten woat, dan weet wie daut een Dach brinjt hee Frucht, hee haft een Oa, een Kornkuarn, brinjt eene gaunze Häad Kuarn. Un wie kjennen äwa dit läsen, äwa aule Jeschichten, äwa aule Biespels, waut Jesus brukt von Seien un Ernten. Un ekj räd latst eemol met von dit opp eene aundre Kjoakj. Un weetst du waut, hia, wan ekj een kjlien bät too lang go, dan fang ekj aun, daut es meistens uphill to gonen. Dan fang ekj aun, schwoa to woaren. Dan fang ekj aun, diesta to woaren. Dan fang ekj aun, ekj fang aun, Dinja to seenen, waut missing sent. Oba hia es aules okay. Dan hia opp eemol haustich, wan ekj denkj aun, na, ekj weet nich, waut sajen, wan ekj denkj von de Dreeeenichkjeit. Ekj saj doa nich 40 Eenichkjeit. Because wan doa 40 Stekj sent un doa eent missing sent, it's not a big deal, doa sent doa wada 39. Oba wan doa bloos dree Stekj sent un dan doa eent missing, dan es een groota Poat missing. Un een series, waut ekj soo prädj, aules jäwen nich bloos 10 Prozent. Ekj säd een Wuat, daut ekj säd, ekj sie daut derch daut Läwen enjeworden, there's a missing link. Un irjentwaut schauft nich rajcht. Wan wie bekjanen, daut daut Wuat, daut Wuat es, un opp daut veloot wie, un daut jleew wie, ons Gott un Jesus un de Heilje Jeist, un wie sent de Kjarpa, de Seel un de Jeist, un wie haben de Bootschoft, un wie haben de Auntwuat fa daut Problem, un wie, weetst, un dan onse Frucht, irjentwaut es missing. Fa mie wia daut een missing link. Un ekj räd doa noch mol een bät von, daut wie nich, daut mie daut dan soo 100 Prozent kloa wia. Fa mie es et kloa aus Glas. Werkjlich. Un wie brucken daut Biespel von Sot un von Wausen un von Arnt, daut et eene Arnt jeft. Wie kjennen een Deel von dit läsen uk, waut ekj jleew, waut sea, sea, sea interessaunt es. Ons Läwen. Ekj jleich dit Bilt von waut wie aulewäajen seenen. Irjentwäa haft mol en mie, nä, ekj sie von een Sot. Physisch. Oba jeistlich, daut kjemt uk von Sot häa. Aules, waut wie haben, daut es von Sot. Un daut haft doamet wausen, un daut haft doamet irjentwan ernten. Kaust du aunchecken, wua du best. Un soo, daut es daut Sot, daut es de Plaunt, waut doa wausst, un daut es de Boom. Un ekj well et noch irjentwua nenbrinjen, ekj weet nich krakjt wua, un ekj well et hia nämen hia. Ekj well oppaussen, ekj jleew uk, ekj lia positive to sennen, wan ekj uk, wan Dinja uphill gonen, wan Dinja opp eemol soo sent, daut es frustrating. Oba wie sent en 2021 un daut, wie sent, daut es een Dredel, daut es een Poat von dree es missing en dee Städ. Soo, un daut es met beduat äwa dit. Oba Jesus sajcht, daut hee es jekomen, daut Läwen voll opptojäwen. Un weetst du, waut ekj auntwuad? Daut Läwen voll opp, aus du de Frucht brinjst. Nä, Derchschnitt. Ekj woa to junt räden un to dee, waut online horchen un waut daut Video watchen un soo wieda. Wan wie nich oppaussen, onse Systems, onse Wäaj von Dinja doonen, de Mensch, dee blift emma bie de Plaunt. Läwen voll opp han, haft doamet Frucht brinjen. Waut ekj meen met Frucht brinjen es dit. Ekj hab ons Team jeseenen, Doa passieet waut, wan een Mensch, ekj hab väl jehieet un jehieet un jehieet un hast irjentwua haft jesäten. Un veleicht nich, haft sikj nich trajchtjefungen. De Jemeenden haben sikj nich trajchtjefungen met aule Gowen, waut Gott jejäft haft, dee empowering, dee enne Oabeit sent. Haben sikj bloos nich trajchtjefungen met daut. Soo Menschen sent emma Plaunten, waut doa wausen, doa nich, doa passieet, ekj hab daut jeseenen met dise Uagen, woo hastich, wan een Mensch opp eemol hastich von de Städ, wua hee es, lang jewossen, dan opp eemol hastich, satst dee enne Städ un you empower them, un waut met dee Persoon passieet. Daut es fa mie bloos fascinating. Ekj saj dit jieda Mol. Un Jesus sajcht, wan du aufhenjich best, Läwenstiet von de Bootschoft horchen, wan du aufhenjich best von Läwenstiet von Counseling, du hast dan noch nich Läwen voll opp. Jesus rät von dise Fru, dee woat eene Qual sennen von Wota, waut doa jeft. Un ekj well die nich Moot moaken, ekj well bloos sajen, du hast, like, some von junt sent, daut Sot es jeseit, soo daut es sea wichtich, du woascht jegoten, daut es sea wichtich, daut du hieescht un lieescht un Klaussen nemst un läst un läst. Ekj hab nich jewusst en mien Läwen, woo von groot, woo von de Wichtichkjeit, woo von deepet Dinkj daut es, daut ekj wudd Bieekja utwendich lieren en de Bibel. Un ekj wudd Kapitels utwendich lieren en de Bibel. Ekj wudd de Kontext von jieda Buak von de 66 Bieekja, ekj wudd kjanen. Ekj haud nich jewusst, waut daut nu hia vondoag noch, woo von de profound Wichtichkjeit daut mie vondoag haft. Soo, daut es eene Qual. Un hia sent some Dinja, waut ekj mie expressen, mien concern. Un daut es dit. Oba waut es de Dinkj, waut wie denkjen, daut wie nich soo eene Kjoakj haben. Ekj sie gaunz ver Gott jefaulen loten, daut de Rejierunk daut aun daut auf sennen. Oba ekj hab groote concern, wiels du best 20 Joa enne Kjoakj jewast un dan hast 6 Moonat nich enne Kjoakj jefoaren, du best jeistlich jestorwen. Like, something is missing. Wanea jefst du eene Qual? Un daut passieet nich bie ons äwareen. Oba daut passt, waut ekj saj. Oba ekj frei mie dise Wäakj, aus Monika von mie vetald, waut dee beläft haud. Dee fua, un dee wia, daut es, ekj feel mie alive. Ekj feel mie soo empowered. Weetst waut dee wia? Dee haud äa Gloowen defended. Ekj weet daut, nich om dee Hecht jäwen aus aundre, oba dee es uk nich aufhenjich mea von waut emma Bootschoften horchen. Daut es eene Qual. Un irjentwoo, bloos opp een passenden Wajch, waut ekj mott spräakjen. Du hast de Tiet toom seien, soo, du hast de Tiet toom wausen, oba ekj jleew, wie aula wellen nich bloos doa bliewen. Wie wellen nich Qual sennen. Opp een, Gott haft ons aula Gowen jejäft un doa sent veschiedne, oba wie sent respakjt. Oba du hast dise Idee, dise dree Dinja. Un wua ekj han well, es dit. Ministry. Daut es de Qual. Oba ekj weet nich, waut ekj saul sajen aus Ministry. Daut es de Bootschoft von Jesus rutbrinjen. Daut es, weeten Menschen bekomen, wäa Gott, de Sän, de Heilje Jeist es, daut wie eene Seel sent, daut een Kjarpa, een Jeist haben un soo wieda. Soo, wie sent dit. En de Ministry. Un soo aus jie weeten, un ekj hab väl jeprooft, Dinja jeprooft. Oprechtich to unjasieekjen. Un ekj sie uk soo waut, ekj säd latst to ons Team, ekj säd, wie fangen nu met een nieen Channel aun, wie woaren Channels un daut woat bloos emma jrata un wie woaren emma dolla popular un daut, jo, moakt mie uk concerned, daut moakt mie flatrich un ekj, bie ons denkj soo, wie haben aul jenuach jedonen, ekj well bloos toch loten, oba mie haud uk eent von ons Lopez Obrador, ekj weet nich, dee haud ons President. Dee, you know, waut schwoa sennen em Launt een President sennen, nich? Aule Kritik, waut dee kjrieen. Un soo väl nu em Launt ran un soo wieda. Un de een Reporter fruach am, waut woascht du en 2024, wan du dan nich stoakj best? Un dit es waut hee säd, hee säd: Wan ekj nich foadich sie met dit, ekj woa mie vestäakjen un mie woat kjeena mea seenen. Ekj woa nich en een Meeting foaren un mie woat kjeena mea seenen. Un ekj jleew, daut es waut sikj felt. Oba doa sent emma Tieden, wua mie daut uk soo jeit. Wan du weetst von dit, hia mol dit. Un wan du Ministry deist, du best empowered, du best jeroopt, du best jeschekjt, un du best erfolgreich, daut jeft Critics, daut jeft Attention, un opp eemol best du aun de Spotlight. Un doa struggle ekj met, doa struggle ekj met. Wie haben emma jelieet, daut famous sennen, Jelt haben, un dee nu sent, daut sent Menschen, waut bloos ne Trubbel sieekjen, jo, waut wellen selfst Ea haben un soo wieda. Oba nu finj ekj daut ekj woa daut goanich avoiden kjennen, wan ekj dit jleew. Ekj kaun disen Kaumf met daut. Un dan wieren aundre Tieden, wua ekj soo denkj, daut es een Don't. Don't soo waut Menschen denkjen. Derch dit well ekj junt waut sajen. Wie sent een Ministry, daut es de Message. De Bibel lieet ons, de Bootschoft woat utjebrocht. Un ekj hab hia een Bilt. Waut es dit hia, waut finj? Daut bowaschte Bilt doa. Daut es sea bekaunt von jeher aun. Gonen un prädjen. De Bootschoft brinjen. Poat von ons Hoopninj Team, een Poat von daut es eefach, waut wie ons konzentrieren. Un doa es wäa, waut dit emma deit. Daut es waut en siene Gow es, daut es waut en siene Roop es. Dee prädicht, dee prädicht, dee prädicht opp de Gaussen, dee prädicht en de Ranchen, daut es de Bootschoft. Dee haft nich väl met Relationship met Menschen to doonen. Dee prädicht de Bootschoft, dee prädicht, dee prädicht, dee prädicht. Un dee läft jiedet Mol, wan dee, daut es en siene Roop, en siene Gow. Oba dan hab wie doa, waut sea wichtich es, waut eene, un dit haft uk väl Noot jesproaken. Dan hab wie daut aundre Poat, daut es Fellowship. Wan jie kjikjen no de Dreeeenichkjeit, waut ekj doa soo hia, de Ministry, daut es prädjen, dan es de Fellowship. Daut es, wua wie motten toop sennen. Eent von de scheenste Bootschoften, waut ekj ever jehieet hab aun dit Thema es, un ekj weet nich, wua emma soo lang un toom waut Johnny mol haud, Joa, een poa Joa trigj, waut hee räd von, waut de Bibel sajcht, räd von eenaunda. Dee haud aule Varschen jeläsen, waut hee räd von eenaunda. Waut ekj noch krakjt, woo kraftvoll mie daut wia. Wia mie sea wichtich. Ekj weet nich, woo dee daut aundeet, oba daut haud aule Varschen met eena dän aundren. De Fellowship. Un wie haben daut uk väl Moot jesproaken. Daut sent, wua wie small groups haben. Daut es, wua wie Moot jesproaken, daut dee Famielje toopkomen sent. Ekj sie äwa däm, soo aus eena lieet un wausst, sent ekj woaren daut small groups, Bibelstunden un Family, wan jie schon aum kjanen, daut es nie, nich mea nie, un du hast aul aules vetalt, dan opp eemol woat daut een Stinklompen. Du kaust uk avoiden, daut opp eemol hast du nich bloos jepludat worden, du hast aules vetalt, du fält nie aun, fält nie aun Läwen. Dan hab ekj väl, daut daut Jäajendeel jerät von, aus von small groups, aus goot, goot un doot something. Oba ekj jleew nich, daut daut contradicting es, daut es een Concern. Soo, daut es Fellowship, Jemeenschoft. Sea wichtich. Daut es daut Poat von wausen. Daut es daut Sot, daut es daut Poat von wausen. Daut es de emotional, de Seel. Ekj kaun daut Bilt seenen. Dan es daut Poat, daut empowering. Ekj jlikj dit Bilt, waut ekj doa funk. Empowering. Un weetst waut? That's missing. Dit es, waut missing es. Mank de gleubje Menschen. Un toom een bät, ekj well met daut eemol doonen. Ekj well nich, ekj hop, daut es nich extrem, oba ekj well met de Kontrast wiesen, daut Jäajendeel. Weetst du, woo ekj daut, een poa Joa trigj wort ekj daut aun, daut es missing. Wan ekj aun wia, de gaunz baste Wajch, toom de Bootschoft clean hoolen es, de Kjoakj, dee lieet äare junge Menschen no de Bibelschool gonen, ooda tus en tus Bibel lieren. Un du lieescht dee, dee mott sikj hanjäwen. Du lieescht dee, daut Jelt es von beesen Fient. Un daut Jelt es schrakjlich jefäadlich. Soo, doa sent dise Lied, dee sent gaunz oprechtich nie jebuaren, de junge Lied, dee sent daut Läwen, dee jäwen sikj gaunz han. Läwenstiet. Oba dee saut en de Kjoakj han, un daut es waut doa passieet. Ekj weet nich, daut es bie ons nich soo sea passieet, oba ons es daut passieet, ekj well nich äwadriewen. Dee jäwen dee nich jenuach Jelt, daut dee läwen kjennen. Dee woaren never toom Foatich ooda toom Hus komen. Un dee haben de wichtichste Bootschoft, daut Sot en sikj. Daut es, aus wan du een Spikja hast voll Sot, un dee es dee nich empowering, dee daut seenen kaun. Dit es waut sea, sea bekaunt. Waut nich jeseenen woat, derch Schnitt, because, un daut es waut mie Krauft aun doonen es. Dee Jemeent es waut dee jleewen aun empowering, dee jleewen aun, actually, un daut es waut mie, ekj well met junt sajen, daut haft to doonen met, aules to doonen met Jelt. Daut empowering, nu deed ekj, daut haft aules to doonen met Jelt. Un daut es waut doa missing es. Ekj sach daut een poa Joa trigj. Un ekj hab met daut jestruggelt. Ekj wort mie frakjt äwa dit. Waut doo ekj met dit? Un ekj hab selfst miene ieejne schwake Sieden un miene Kjamfe. Oba ekj must entscheiden, wan ekj mol hia aunkomen aus Pastor. Wan Gott mie roopt, dan wia een sea kloare Berufung. Ekj fruach Gott, du moakst bloos secha, daut dit es, ekj well gonen. Un dan deed hee, un ekj vefieed mie. Daut Gott deed nich derch de Bloomen räden, daut wia kloa. Un dan kjeem ekj. Oba ekj sie sea menschlich uk, ekj kaun sea kjlien jleewen, Oba ekj säd to Gott, dit bitte deit waut. I don't wanna waste my life. Ekj haud Angst, ekj wudd een Prädja sennen, ekj stopp, un opp een Läwen auntwuaden, daut haud nuscht enjehoolen. Dan well ekj leewa fa mie läwen. Ekj jleich aules aun to schaufen. Un ekj weet noch dän Struggle, waut ekj haud. Oba doawäajen, un ekj haud, daut es nich waste of life, daut wia von Gott un Gott vesorcht, Gott leit. Oba dee haft mie derch dise Tiet waut jelieet un waut jewäsen, waut sikj mie soo väakjemt, waut een empfindlichet Thema es, un waut nich sent, daut es daut empowering. Vondoag, wan ekj saj, daut somebody es 20 Joa enne Kjoakj jewast, haft veleicht sienen Plauz jefungen, oba eemol kjemt, liewe dee kjanen en Ministry, un ekj woa, dee haft een goodet Hoat, eene goode Enstalunk, opp eemol, wan ekj to dee saj, weetst waut, du best reed. Du hast eene goode Enstalunk, eene jettliche Enstalunk. Hia hast Schlätels, hia hast eene Jelttausch, hia hast Access to Jelt. Du, man, doa passieet waut. Doa passieet waut. Daut es empowering. Wan et kjemt to de attention. Un hia, dit es waut ekj well met brucken fa, dit es waut ekj well nu sajen. Un daut es waut Jens von junt veleicht enne Kjoakj jehieet. Ekj säd daut latst enne Kjoakj. Un ekj kunn daut hieren, woo de Menschen sajen, "Oh, daut kaun ekj nich jleewen, ekj kaun daut bliewen sajen." Here's the thing. That empowering. Un ekj well eene sea extreme Sied brinjen. Doa passieet waut enne Welt vondoag, daut nant sikj de LGTB. Daut sent de Gays and Lesbians Grupp. Dee haben sikj organisieet. Un dee jleewen aun empowering. Dee haben eene Message. Dee haben Fellowship. Un ekj woa die sajen, dee sent empowered. Un daut sent 2% Menschen opp de Welt. Un daut jeit bosich doa han, daut dee kontrollieren de Welt. Nich wäajen daut dee soo väl stoakja sent. Daut sent doodje Menschen. Oba wäajen daut wie ful sent un jietsich sent un nich jleewen aun empowering. Daut kjliene bät, waut ekj von dit jelieet hab, ekj hab dise Menschen seenen omdreien, un dit sent Team Zeichnis von omdreien un ran von ons met een Seel tweschen de Been. Wie wieren hia en de Congress, hia en Durango. Ekj sie noch never bie soont jewast. Daut es, wua woaren Jesazen jemoakt en ons Launt. Un daut affect ons. En ons Launt, en onse School. Un ekj sie noch nie doa jewast. Un ekj kjikj doa rom, ekj, Wilmer un some ons Team. Un ekj saj, wow, daut es interessaunt hia. Hia woat entscheiden. Hia woat entscheiden, waut en ons Launt passieet, een Deel von de Dinja. Wie noch just doa, wia een ruchtloosa, een sea, ekj saj, een Mensch, un ekj well een beesa Fient, beesa, een beesa. Waut doa ons fuaz aun de Uagen opp ons haud. Waut doo wie hia? Waut well jie hia? Un ekj jinkj doa rom, un ekj kunn mie nich soo pastor, ekj uitdrucken, ekj mie sach een Farmer, schwiensche Metz opp, un Jeans Bekjsen aun, oba Wilmer haud sikj schwoa oppjedresst, daut freid mie soo. Soo, wie haben dit soon, daut sach een bät soo clownig met ons. Omar wia uk met siene Tattoos, daut sach een bät funny. Oba ekj jinkj en de Congress nenn un checkd ons aun un säd ekj, hey, haft mol irjentwäa jedreemt, hia to prädjen? Dit es hia een public place. Dit es de press. Dit es wua de newspapers äare Dinja oppinjen. Hia saul wie prädjen. Ekj hab never jedocht, daut en 5 Moonat wieda, wua wie doa stonen aus Team un defending onse Famieljeläwes. Met een poa Dinja, waut Wilmer doa säd, wie wieren jieda Post nenjekomen en Durango. Un ekj must mie oppaussen, because wan de popularity, waut aunmaklich es, wan wie sent, wan dee kjlien bät woaren digging aun ons, dee woaren doll Fäla aun ons finjen. Dee woaren doll schwiensche Koden en mien Läwen finjen. Un ekj säd to Wilmer, wie motten ons reed moaken. Oba dee säd uk to mie, wie motten public sajen, ekj sie een Merda, ekj sie een Läajna, ekj sie een Stäla, ekj sie een Hura. Un jie brucken bloos dan no mie horchen, wan jie wellen. Oba ekj sie hia aus een Mexican citizen, mien Gloowen es aun Jesus Christus aus de Herr, mien Heilaunt. Ekj sie hia aus een Mexican citizen un ekj defend de Famielje hia. Fuaz aules waut oppsajen. Un ekj wull sajen, wan ekj soo daut säd ver de cameras, some von de Menschen, dee rannen, wua dee bliewen, like, literally. Un daut es nich, daut et daut brukt sennen opp de Welt. Ekj kaun mie daut nie nich jejleeft. See, dee sent empowered. Kaun ekj sajen, woo dee empowered sent? Dee fuaren. Nu räd ekj von first hand information. Ekj räd nich bloos von waut ekj en de Post läs, waut 90% läsen. First hand information. De Ford Company jeft dise kjliene Grupp 30 Million Dolla daut Joa, wäajen daut sent de victims, wäajen daut es daut toom Jaumren äwa, de Welt kaun nich schlajcht lieden. De Government, onse Government, weetst du, wan twee Junges sikj befrieen, dee betolt de rein gaunze Honeymoon un de gaunze ieeschte Honeymoon en Cancun. Wan et sent de Victims. Gaunze fiende Sach, waut doa aunjeit. Dän Tiet, waut wie de Bootschoft haben. Un wie jleewen nich aun empowering. Daut sent mau kjliene Gruppen Menschen. Oba wie haben de Bootschoft. Wie sent kluak. Ekj must 2 Joa trigj, 1,5 Joa trigj enwoaren, daut ons fält een financial Fundament. Wie motten, daut es een strenjet Wuat, wie motten ons kjemmren aun empowering. Wie motten seenen, daut wie News Anchors haben, daut wie eejentlich sent aus Noticias. Wie wellen Lawyers haben. Un ekj woa daut gaunze Dinkj, wan ekj denkj, daut wie motten onse Kultua endren. Un ekj kaun daut bloos soo doonen aus een Team. Ekj mott onse Team soo aunfangen, daut äa Jeschaft, daut Businessmana woaren. Ons Team woaren Business People woaren. Oba aules, waut wie doonen, haft to doonen met dit. Daut et natural es. Daut daut nich een Jekwäl es. Oh, daut kjemt zu die. Oba eent haud ekj, wan daut en dien Mind trajchtjesat es, kjikj, daut es een Missionoa. Dee jeft sien Läwen han. Kjikj, daut es wäa wie sent, daut schient, daut es waut wie wellen. Je mea wie kjrieen, je mea kjenn wie doonen, un daut jeft ons schient, daut es waut wie wellen. Du hast de Ministry. Du hast de Bootschoft, du hast de Fellowship un du hast de Empowering. Un de Kjoakjen, waut dee doonen, doa sent väl Kjoakjen, waut dan sent de Kjoakjen, Gateway Church un soo wieda, sent groote Kjoakjen. Dee jleewen un dee lieren de Menschen Business un Jelt un Power haben un soo wieda. Un dee sent uk äwa News. Daut es mie onjemaklich. Oba mie kloa uk froagen, Jesus. Wan jemaunt sajcht, daut Jesus schlajcht lieden kaun, wan hee räden deed, aule Camera Guys leeten Jan doa stonen, de Farisäa, dan kjeemen dee aunjerant. Dee kjrieejen aul de Attention. Wan Jesus siene Jinja ieescht aunfunk to oabeiden, dan, dee kjrieejen de Attention, dee räden soo sea fein, de Bootschoft wia soo kraftvoll, daut wie emma dee bejäajent, daut äa Läwen wia veendat. Soo aus Christen, aus Gleubje. Weetst du, noch een Dinkj, waut wie aus Christen met jedonen haben? Em Derchschnitt. Em Derchschnitt. Ekj doo en general räden es. Wie sent nich brow. Dise Menschen sent sea brow. Oba sie doonen eenmol brow. Dan rannen dee. Ooda de aundre. Wie haben daut en ons, daut Mensch, wan ons bejäajent, entwäda dee entscheidt to gonen, ooda dee endat. Un em Derchschnitt, wan ekj aun dit denkj, ekj finj nich bloos een von 39 missing, een Dredel, daut es een sea wichtja Poat. Soo wichtich, daut ekj jleew, fa de näakjste Joaren, een von onse, miene Hauptsach es, daut es waut Menschen concerned, Jemeenden, Pastors, sent waut, like, nu woa ekj nich mea enne Kjoakj prädjen. Daut es schwoa to vestonen. Un de Panza kjikjen. Oba Gott met mie met, waut ekj see, waut ekj hia, wie en de Congress, wie en de, like, wua sent aul onse gleubje Lawyers? Wua sent onse Ingenieros? Wua sent onse Doktasch? Es doa kjeena concerned? Dee haben aule, dee haben waut miene Oabeit velieren. Dee haben soo väl Power. Un ekj kaun een kjlien bät waut wiesen, dan weet jie, wua ekj rauf go. Oba een kjlien bät sajen, ekj hab something doavon jerät. Ekj hab hia een Bilt, waut ekj noch schwind noch deed. Hia. Soo trigj passieed waut to mie, waut ekj must bloos, waut mie must sajen. Es dit soo? Kaun dit soo sennen? Ekj wia enjeloden en een Zoom-Meeting. Dit es nu jistren, nu een poa Doag trigj passieet. Daut es werkjlich noch wada, nä? Oba een Stoot trigj wia ekj enjeloden en een Zoom-Meeting. Von waut een Initiative Ciudadana, waut doa met eene gaunze Grupp toop schaufen deit, waut doa fighten fa Famieljeläwen en Mexiko, en Latienamerika. Dee fruagen ons, wie wudden Poat sennen, un dan, dee sochten sikj ons opp un loden ons en. Un dis Aaron Lara, dee vetald mie perseenlich siene Jeschicht wäajen Wilmer haud am daut jesajcht, wiels hee haud aul enjeloden, ekj wia nich soo interessieet, because ekj sie nich, hool nich von Politics, hop nich, haft nuscht met Politics to doonen. Oba Wilmer haud am jesajcht, hee sull mol aunhoolen sennen bie mie, un dan wudd wie mol, sull hee mie mol siene Jeschicht vetalen. Un dan, aus ekj dän siene Jeschicht jehieet haud, fa de näakjste 3 Stunden, saut ekj, bat de Tiet, wua wia ekj? Un ekj must daut processen en mien mind, en mien Hoat, waut ekj jrods aul jehieet haud. Daut es soont waut jemaunt äwa un äwa hieet, met wie weeten waut daut meent. Nich om daut ekj daut wenja mea, bloos wan wie väl met daut to doonen haben. Aus daut waut doa passieet. Soo, von dan aun, ekj moak eene Entscheidunk. Nu sent wie Poat Meetings un soo wieda. Ekj haud latst een Team met dit opp een Meeting. Nu ekj kaun daut sajen, hee vetalt, un ekj well junt daut bloos aus Talk vetalen. Weet jie waut de United Nations es? Naciones Unidas, daut sent gleubje Menschen, waut doa no dän Tweeden Weltkjrich mol eene Organisation oppstalen deeden, äwa de Welt, dee wudden nu seenen, daut nich mea wudden seenen doamet jäwen aus de Tweede Weltkjrich. Un waut met dit passieet es, es waut emma passieet. Daut es waut mie soo oajat. De Christen sent dee, waut doa waut aunfangen. De Christen haben dise Idee von Gott. Daut es jettlich un daut es biblisch. Dan kjemt de beese Fient, dan sajcht hee to dee, daut es waut doamet, dan lot wie daut loos, dan nemt dee daut, dan brukt dee daut. De United Nations, daut wia von goode Senn aunjefongen. Vondoag sent daut de LGBT people, waut daut rejieren. Dee haben doa aul fa 40 Joa jeeinflusst un jelieet un jeschauft un jeeinflusst un jedrukt un jedrukt un jelieet un jeschauft. Un wua sent onse gleubje Menschen? 3 Joa, en 2017, Aaron Lara es de gaunz ieeschte gleubje Mensch, waut doa aun dee Meeting naunkjemt, un dee kaun daut nich jleewen, waut Peña Nieto met dise Menschen toop berät haft von eene Nacht, vea von onse Launt Constitution to endren. Un dan fangen dise aun to diggen, to investigaten, to noseenen, Meetings haben. Dan to seenen, waut brukt daut, om dise opp dee Meetings sennen. Un Aaron sajcht, daut hee vetalt daut selfst. Daut ieeschte Mol, waut hee doa auleen, hee wia gaunz auleen, hee foat doa han. Un hee sajcht, ekj kaun junt daut nich vetalen met Wieed, waut ekj doa bejäajnen deed. Un hee woat sikj nich soo hia nich en de Kjoakj nämen. Daut veleicht nich, ekj weet nich. Ekj weet nich, daut well sajen. Waut es dit? Dee sajcht, ekj kjeem no dee Meeting. Dise Meeting wia en Cancun. Un de UN, de United Nations, es jedeelt en Continents. Kanada, States, aul dise 17 Latino-Lenda, daut es een Continent. Daut es een Komitee unja de UN. Soo, hee kjemt no dee Meeting. Un doa sent waut 24 Stekj soone Mana, waut doa huach aufsate Schooen han, daut see krakjt doonen. Waut doa groote Nalgas han, lot daut. Waut doa lange Hoa han un waut doa Tetten han. Hee sajcht, daut lot noch aula auntohieren sennen. Oba hee sajcht, du hieescht een Mensch, Mensch flieken. Hee sajcht, du sust opp dee Meeting sennen, daut horchen, waut dee räden doonen. Un dit sent de Menschen, waut onse Präsident väasajen, waut fa Jesazen wie em Launt sennen han. And everybody haft Angst fa dee. Aaron Lara, de ieeschte, ekj saj to dän, wacht een bät, horch mol häa. Dit kaun nich soo sennen. Like, de States haft groote Ministries, Christen, groot waut Christen. Nich eena von dee wia doa. Doa wia een katoolischa Priesta, waut doa, ekj weet nich waut, dee haud jequit, because Amazon wudd siene Bieekja nich mea vekjeepen, wan hee doa wudd sennen. Nich eena wia doa. Dis Aaron, dee deelt daut Evangelium doamet. Un jana, dee schrieen un brellen. Daut daut nich sull to hieren sennen, waut hee doa sajcht. Näakjstet Joa kjemt hee doa met fief Stekj han. Näakjstet Joa kjemt hee een poa, weetst du waut, daut brukt om to sennen? 15 Hopninjs. Komitees. Dan es doa eene Stemm. Un daut es von waut dee ons oppsachen. Wäajen de Hieeden, waut wie deeden fa oame Menschen, fa Families, fa Single Moms. Because daut es soo weinich, waut doa passieet. Daut Dinkj es, waut doa väa un väa schmieten es, jie kjennen nich goot aun de Kjinja, jie kjennen nich goot, jie jleewen, jie prädjen aules, oba jie läwen daut goot. Un wan ekj daut jehorcht haud, waut jie dit Joa November, ver, mott ekj soo waut derchgonen, dee schaufen met daut wieda woaren hanfoaren, met 300 Stekj. Waut jie, dit es nich Information von hia un hia. Dit es first hand information. Dee schaufen met Soldoten reed moaken, bie de UN-Meeting näakjstet Mol, soo daut wie doa nich woaren nenn kjennen. Soo Angst han dee fa de simple Bootschoft. Un wan ekj kunn vondoag dise aule Dinja bloos wichtich moaken, de Dreeeenichkjeit, prädjen, Fellowship un empowering. Jereetschoft han. Jelt han. Foatieja han. Tiet han. Jesus, dee enflusst, dee wia popular, dee stolt de Menschen äare attention, dee muak von dit Jelt, waut doa fält. Frues, Famieljes, de empowering, de ministry. Un ekj, waut ekj en Hopninj emma jesajcht hab, es, 3. Johanes, daut sajcht, daut dee dän lowen, daut sajcht, daut es soo goot, waut du jedonen hast, du hast dee oppjenomen, dee waut daut Evangelium wiedabrinjen doonen, du hast dee vesorcht, daut dee nich brucken nämen von daut, waut dee nich jleewen. Daut es mie interessaunt. Ons jeft daut eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Wie wenschen, du wurscht jesäajent woaren. Un wan du irjent Froagen hast, dan phone ons no dit Numma ooda schriew ons aun WhatsApp. Wie sent hia un reed toom halpen. Un wan du wurscht jleichen, onse Bootschoften emma aule Wäakj aun WhatsApp to kjrieen, dan scan disen Code met dien Phone. Un hey, wie wudden ons uk sea freien, wan du wurscht disen Subscribe-Knoop drekjen, soo daut kaust du ea enwoaren, wanea onse Bootschoft aun YouTube nokomen un aundre Menschen wiet un breet kjennen jesäajent woaren met Gott sien Wuat. Mucht Gott die säajnen.